Ithumwui leikashiya Miss Kanmi eina Taolai ningshishihaira. Achonthang church rākalaga ina nguihaida aphi sāda, aphina rākahaila da Kanmila ngahān chieina, oi, iva maningmana. Shanmi, Thanmila, chi arui tangda nguikhui. Kakhane Sunday li marākali marā chi shokra kho ishi ya da. Ningshihaira. Hithāda ningsang kaziplāk kahai, Vareli khangachee yaron ngalā ishi church wui lungli kazang hi, church wui aman kasaka lanna da khui. Arui hi ithumwui kazip hili nganinghailaga pammilu da kahāng hi katangda theida lei. Chieina khanaowa seihā kasāwui khanganing chi maningla, alunglaili nganingda leiakha, yaruili nganingda leiakha, nganingkalaga seihā kasāranu, seihā kasāranu, hili kathānpa china kha pammilu, pammisa, pampaira, kajila hāngmiki kaji kho, chipa chi mamalaipaimana. Chieina nana nganingsa da hānghaokida, nawui kahāng nganālaga pamhaokida, nana khikha mangla zatthuihaiakha, nganingraka, pamraka kaji matheimana. Chieina chipa chi kahāngmilāklu. We are thankful to Brother Veikho for the special number that you have presented today. It is beyond our expectation. We just come to know that you are singing very, very well. And we are also expecting that you will be presenting more special numbers in the coming weeks and in the coming days. Thank you once again. Ithum Tangkhulnao maningsālala leishida phārāda ithumli ngarumlaga, khokharum khangarum mang machila, laala mathālāk eina sāmida lei. Kha hāngkhangai akha, yaron ngalābingwui laaliya ishiwuina mathāmi. Kaja, thangkachida laa tamra tamra da Ojā Chihanngamna vāda khalei chi awui through eina hi sākashapna. Hili khongda khalei guitar na, khikhi na, kachi chi awui eina kharā kho. Chieina gaharnaowui shurukla zanghaoda nashiwui chi mix sākahaina. Chieina mix masālāk kaji ishiwuina mathāmikahaina. Ngashan kasāna, nashiwuina mathāmei papamda lei. Kachikathā preacher bingva pulpit li rākā nganing khaleoda serious sālaga eina hithāda nganingkahai hi mangathaluila tākahai lei. Pulpit li mamanlapaimana. Kachiwui ningchuk chithāda kahāngla lei papammei. Kha chiva homiletical principle mamayā. Manakapai hāngda leiakha manu. Serious sākapai matuida leiakha serious sālu. Chapkapai leida leiakha sāpaiakha kachap eina da chaplu kajina. Chi homiletical principle. Chieina hili kālaga mana ngasaklaga hithāda pilot tat eina zatda lei kaji ning hi mazangpaimana kho. Hiya manakhavaiwui maramli khamatui eina khamanana. Hi homiletical principle mayai. Kachikathāna mamanalākakha chikathā mi chiya abnormal na. Manakhavaila, malung vātkhavaila, serious sākhavaila, khangachāwuila, Varena semsangserhaida khaleina. Kha chiwui ngachaili na mamanalākda leimakha hipa hi mapainamana da khuiki kaji kho. Chieina ithum khamanala manasi. Ya, Varivarawui themsa hi mathālāk eina shichinlaga kashim, kakhā, ringkaphā, khamana kachap katonga machap yanglaga, Varewui themsa hi hiyākha kashunglāklamo kaji hi theikhuiki kaji dei. Kha chi maningla manangailala, pulpit li leichaoda, serious sālaga eina khanglaga pamda khalei hiya, chipa chi i mamayā. Imangna makhamayā maningla, ithumwui leida khaleiya homiletics na ithumli chi mamayāma kho. Chieina ithum manakapai zangakha manasa. Aja hi khani shihaira. Preaching kasā jiakha 29 minutes khui, 29 minutes khui kaji khani shihaira da ina machuk kathālāk kahai khala da iwui preaching hiya. 29 minutes hi iwui favorite timing sālāk haila da chonang chi machuk kaji. Changkhatva ishiwui hi 25 to 30 hi preaching atamna. Chieina hi sāngda makhuimara. Kha hili machu akhan kachungkha zangra kho. Ajawui topic hiya khikhala jiakha, choosing an ideal partner. Kaphā khavaknao kapang kakhui, kakapang kajina. kakapang. Kaphā ngasotnao kakapang. Mi kachungkhana ngasotnao kapang. Mi kachungkhana khavaknao kapangkhui papamhaira. Kapangkhui kahai katonga chi, ai, iwui mirinli hi lāka machim kho. Chiwui ngachaili, shākhawui ngachaili, akhum maku shikhava, as, hipa hili i makapangsā chi phāki kajina da, da regret kasā kachungkha zangda lei kho. Preinao lapai, gaharnao lapai, chang, as, iwui mirinli ya, ali ungkashung hiya shoihaira. Chipa chili ungshung sāni chi phāki kajina da, da regret kasā kachungkhala leipapam. Kasārnao sāhaira. Mi akhawui khararchan. Aya, iva nali maungshung sāni chi, kharela khaila. Chiwui ram chiwui mister nala hui, chiwui ram chiwui mister nala hui, aramwui engineer pa chinala hui, ili doctor pa chinala hui. Nali rāchina zangda kachida manglaga ili shaokapam ya, i makhamrarthura da. Ringkhanga akhon akha ina atam akhali shai. Da chi makashok maningmana. Naramlila shokda lei, aramlila shokda lei, iramlila kachungkha shokpapamda lei. Chieina, sipsālaga ringngalaga, ya, iwui mirinli ina khavaknao kakapang hi nguihaolamo da regret kasā kachungkha zanghaokada, aja hi, kachangkhatva Valentine's Day ina kashā thākha, TBCM na Valentine's Day hi Youth Day da mayonmi da shai. Kha chiwui vang eina, ara ithum hi Youth Day hi makhamayonna. Kha Valentine's Day hi kathāda Youth Day li manatkhui kharomhao kajiwui maramli teomeikha haophoklaga ithum zatthākhavai sāra kho. Arui, khi marārangakha shapshi tuili hithāda hāngda lei. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 li hāngda khalei pana, "Be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness?" Mashitkasangabingli otrom maphungrumalu. Khamashung eina khayon khi khangarum leikhala? Kahor eina tangkhamang khi khangashik leikhala? Kaji hi ithumwui zakvinna thālāk eina pāmihaira. Chili righteous khamashung khangarong eina lawlessness, ain mangvāla kharinga. Dikaiosune, Greek tuili. Dikaiosune khamashung khangarong chieina anomos. Nomos jiakha law kajina. Ano, a pa, a kajipa china negation na. Chieina ain makhalei, anomos, chi khani chiwui khangashik maleimana. Chithākhameina, shitkasangbing eina, Vareshi eina mavareshibing hi ngarumlaga otphun maphangngarumpaimana da hāngda khaleina ithumwui text pa hina. Ara, ithumwui Valentine's Day. Valentine's Day hi kum kachida mayonda lei ara. Thotchan kapābingna theira. Pope Gelasius kaho Pope pa hina 14 February hi Valentine's Day sāra da 5th century atamwui eina declare sāhailaga aja rāshungda Vareshibingna chi Valentine's Day sālaga mayonda lei, matailāk eina Roman Catholics bingna. Ara hi kathāda haophok haokhala jiakha hiva Rome wui eina kharāna. Emperor Claudius the Second pa hina mungda leilakha, rai sāshon haoda, rai sāshon haoda, kachangkhatva Rome wui shipaiva sāngaiser kajina. Rome wui shipai sāhaiakha, nali kashao lam shaopai. Nali mina machipatpaimana. Nawui identity card chi leihaiakha, nava privilege kachungkha enjoy sāya. Kachithāmang matānaodava, ngamazarna haoda, rai sāna haoda, mathingaithuda, khanuithotbing hina rai, shipai mazangngaithui chi. Chieina Emperor Claudius na mungda leilakha, cho ithum rai sāura, rai sākhavai, shipai sākhavai vang, hili, Rome wui shipai zangkhavai vang, hovāulu da kahāng eina, khipākha masāngaithui chi. Chivang eina ana, awui malungvāt eina, chithākha, yaron ngalābing mashakzāpaimara da declare sāhailaga, ina shakzāpai haora da declaration iwui directive mamirangkha eina tangda, mashakzāpaimara, mirin rasam phākhuingarokpaimara da declare sāhaowa chi. Kha, Father Reverend Valentine kaho mipā hina, Father pā hina ngathum sāda leishingarokda khaleiya, chāngarokda khalei yaron ngalābingli shepzāmi zatda chi. Chieina naolāk eina chi Emperor na chi rātheikhuihaoda ali phatopli sanghaowa. Kha phatopli sanghailala ngathum sāda ana shepzāmi kahaibing, ali leikashibingna ngathum sāda phatopli eina tangda rāsamphangi chi. Chieina a thinanai atamli, ana kachikathā chithi akha kapilaga, ana leishimeikap kaja ngalānao akhali sign sālaga, "From your Valentine" da sign sāsanglaga, haimihailaga a thihaowa. Kachiwui khararchan samphangda lei kho. Chithā kaji eina nawui ningli, nawui yaronpāli sakta mapam kho. Hi chang, aya, da chang, kha ya Valentine wui khararchan. Ara chithāhaoda chiwui eina thuilaga aja rāshungda mi okathui apam kachungkhali Valentine's Day hi mayon papamda lei. Chi katharan khala jiakha akhamana. Ishi hi kateokha kathaknaire. Kha Sunday hina mamasāpai vang eina, masāpai vang eina thāda program hi rātāhaina. Chieina, ara okathuili Valentine's Day kachida America mangli 180 million roses. Tailāk eina rose kahung hi Valentine's Day li 180 million yore chimo. Chieina 36 million heart-shaped chocolates and candies yore chimo, boxes. Kachikathā samphanghaila zanghaira, mana phokhaira ishi hi. Chang, heart shape, malungwui shape eina, thāda chocolate, mithai, box chiyākha yorshap ichi. Chieina, pheisāna kathā khala jiakha $14 billion hi zingkum akha, zingkum avavali thāda shichinrok ichi, Valentine's Day wui vang. Business sākahaibingva akhama i shoklaga rose semlākra da phaning leira kho. Sākatheibingva chang. Chieina chithāda chiyākha okathuina sakta khuimilaga hi mayon pamda lei. Kha hili makaphā akha rāzangda lei. Hi khamayon eina mi kachungkhana chili tanja khuilaga kaphā shong, seihā sālaga iwui khavaknao kali leikhala, iwui partner, iwui ngasotnao hi ning kathara, Vareli khangachee hi kali leikhala da maphāla, thangthangwui ringkaphā, phasāwui khamathangwui, khamathang khamarangwui ringkaphāli phālaga, mina makhalei, makathei apamli, ara chili ngathum sāda, blanket wui alungli ngathum sāda, yang, dating sāzatda khalei, sāzatda khalei, ithum Westerners bing vangva kathā khala jiakha, dating sāakha athumva matailāk eina restaurant kathāli, park kathāli vālaga, khararchan sālaga, nana mirinli khi ningchāng, ini ungshungakha naoda na khi thaongai, khi gari thaongai, kachikathā shimli pamngai, da ngasanlaga, ishāvali na maningchāng, ishi in-laws bingli na adjust sāpairala, da chikathā open sālāk eina khararchan ngasanda, ishi Tangkhul vākva, thāda Manipur vākva chang, dating sāakha blanket lungli vāngathum haida. Khi mamei khala pokapam. Ha? Chithāhaoda, ithumwui meaning hi eina athumwui meaning hi ngateihānghai. Chieina athumva publicly, oi, i nali dinner date marāpaira, i nali lunch date mangaira, mapaira da open sālāk eina ngahānnei. Kakai maleimana. Sāpaiakha chithālu ithum shonglu. Ngathum sāda ran makhamayā, Bible na makhamayā chi sāzatki mipāliva, yarui katongali theingasaklaga, arama ithum chākhamang atamlu hokhuipai. Akhama ini dinner date mapaira, chang, holaga kaphā khararchan chiva sākhuilu. Kha ngathum sāda masākhangayi sākazat, Vareshi akhana masāngayi phalung kaja, kasā sākazat chiya masāpaimana kho. Chiwui vang eina ara, hili hāngda khaleipana. Youth, ajiva youth bingli rinlaga hāngra. Youth kachi hi athangla mathālāk eina hāngmihaira. Hiya, determination, khi sārakhala da decide kasāwui age na kachi ithumli theingasakhaira. Ara, hina khi hāngkhala jiakha experience maleirang kachi. Plan va sāhaira, kachi, nawui practical eina masākhuirang kachi atam kho hi. Zingkum eina shānala nganuifa kachi. Chieina iramshongva, nara, kachikathāli iramshongva chithāda. Class 5 wui eina atung hi youth zanghaina. Class 5 wui eina atung hi biri mashaipaimana. Class 5 wui eina atung biri kashai sāngai theihaiakha youth bingna khuilaga shaoki jin. Chieina youth li zanghaira jiakha biri shaipaira kajiwui permission, license khami thāda atam akhali khuisāda. Naramshongwui kathā khala matheithura. Chieina ara thākha hakkhameiwui context eina yangsa. Youth hi kali hāngkhala, okathuina kathāda theikhala jiakha United Nations wui Youth Wing na kathāda recognize sākhala jiakha zingkum 15 wui eina thuilaga 24 kashungdawui atam hi, hi youth da hoi. Iramshongwuila class 5 wui eina thuilaga mipā hi ngalā makhuisāakha zingkum 70 kahailava youth fee. Chipā chi chang, chipā chi kateokha kanguire. Chieina chi, ava chi youth Glory Day va rāzangpaiye kathālala. Glory Day va zangpaiye, youth Glory Day va kathālala hiya, ithumwui definition eina youth li machingthura ko. Chieina UN na chi hāngi. African Union pāshina kathāda recognize sākhala jiakha 15 years, zingkum 15 wui eina thuilaga 35 years hi youth da hoi. Chieina India National Youth Policy pāshina kathāda recognize sākhala jiakha zingkum 13, teenage haokaphok wui eina thuilaga zingkum 35 hi youth da define sāi. Okathuili India li 356 million youths leidalei. 2011 wui census athishurda. Manipur li 10 million, 38%, 28 lakhs leidalei Manipur wui population. Chiwui ngachaili 10 lakhs ya youth na. Nagaland li 42% leidalei youth. Chithāhaoda youth ya mirinwui, ithumwui kharing kharakwui maramli hāngsa chila mataimeikap kachi. Population li hāngsa chila chungmeikap kachi. Yang pangshapwui maramli hāngsa chila yangla leimeikap kachi, pangshapla leimeikap kachi. Mikumona ngashan kharāli yangsa chilala, mikumonala makahaomeikap kachi atam. O Varivarāwui shong eina yangsa chilala, Varivarānala na nganuida leilakha, Varivarāli, nali Kasā Akhavāli phaningunglaga sheba sālu. Ecclesiastes chapter 12 hi pākha ithumna leishilāk kahai samphangra te. Khi theikhala jiakha chili, na nganuida leilakha, na yaronshapakha, ning masathu eina Proholi phaningungda sheba sālu kaji hāngngaidalei. Nawui mikna mangazanranglakha, nawui akashan mamakheiranglakha, nana piphupshapda leilakha, nawui ahā matāranglakha, chang, Varivarāli phaningungda sheba sālu kaji hāngngaidalei. Naolāk eina verses 12, 13, 14 pākha theihaora. Chili khi samphangra jiakha, naolāk eina mirinwui conclusion, akhup hi, akhuplam hi khikhala jiakha, Proholi kathei kala ali sheba kasā. Hi mirinwui akhup. Chi sālu da ithumli Bible na kasatsang. Ara, hi, India liva, United Nations na August 12 hi ithumwui Youth Day da mayon. 2000 wui eina, zingkum 2000 wui eina haophokta aja rāshungda August 12 hi Youth Day da mayonmi. O India liva 12 January, ajakumla mayonhaira. Swami Vivekananda wui Jayanti, awui anniversary li Youth Day da mayonmi ko. Indian nao sāda, akha sāda ithum chi katheila darkar sai. Chieina ara, hi kupmeida sāusa, partnership kaphā hi, ithumwui ngasotnao, ithumwui khavaknao kaphā hi, ai, itao chipa chi machitheiphalo, arama athum theipaishina. Chi matarangakha yāmaipaishina. Chieina chipa chi, ara khi hili ithumwui criteria, khi mamei darkar sākhala jiakha, ithum apong kathum eina yangngarumra. Ara hipa hiva topical message na, exegesis, exegetical message masāmara achiva. Topical message hi, ara unequally yoked masāki kaji chi, khi sārakhala jiakha kaphā, ngasotnao phākhavai vang ithum prerequisites, kachikathā point ithum ningli rikapta kahai darkar sai. Kharena khikhala jiakha, hiva ngasotnao maphārangakha, mirinwui khavaknao maphārangakha, nana theimalungki kajipana khikhala jiakha, na hi shimpanhaora jiakha, nashāvai nashāvāli horhailaga, mi kathar akhali, mirin peida vāngaso pamhaora kaji principle china zangphalungra ko. Kachikathāva futhuida nao khani kathum leila ashāvā eina ashāvā mang phākazat mi leite. Yang? Chieina ina chikathā mili ina suggest sāi. Ex relationship maintain sālu. Shanao, preiva china mayaraawui shong phālu. Mayara china shanaowui shong, napreivawui shong phālu. Shanaona ashimangli phāo. Mayarnaopana ashimangli phāo. Yang? Phanit phanaora china apreivamangli hokhuilaga ungphāzāhao. Agaharashina agaharamangli hokhuilaga phāzāhao. Ameiva, ava, akuto, avāvana rālaga ali hokhuilaga chap, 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 chieina akhama kashi kaleilaga nur, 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 ngurda haophok hao. Chipashi chi, chipashi chi masāki kaji. Atam akhali thuikahai khararchan, khipākhala kajila mahāngmara. Kha, chikathā akha leisai, relationship hi, hikathā akha leisai. Hikathā maningla, hikathā. Opposite C, C wui relationship, chang, ex relationship maningla. Chithāhaoda, phanit phanao rāhaira, han khamathā, village liva. Har sākathat ya, saklākte. Har sāthatshai kachida apreivamangli ungholaga thuihai, ashiuli ungphāzāhai. Leishiriva phāzākhuilaga ngayā ting hanung hanungda sāshon kahai. Kumpei kahai. Thangkha chi agaharana makhangramada. Holaga tā kachieina, ashiwuili tā kachi. Tā kachieina jiakha khipākhala kaji phāshok haoki jihaite. Vā kachieina jihaosa cho. Vā kachieina. Aya, iri ha, na rākahaila, nala phāzālu se da, avavana zatsangmi ji. Agaharapa china, i phāzākhavai kharā maning. Nashiwui ningli ishi har makeiramda da maningla. Kha, nashina sāda khalei hi, i maningchāng. Ini preigaharnina, ini hi akhana, ali hokha ili holu. Nashina holala, ishina holala, akha sāda zatngasak. Da lāk hānglaga phat sāda ngao. Chithang eina thuilaga, kakhane haptaliva leishiri khanini holaga phāzāramga, aja rāshungda, ashiva aja rāshungda mashiri eina pamdalei. Chikathā chi sāngasakngai. Chieina, kachikathā ot pora hithāra chilala, nashivamangli mahānghailu. Nashāchonna, kachikathā mi akhali fuda leiakha, dang, nashinao ngalāvana, kachikathā mi akhali fuda leiakha, agaharali hānglu. Agaharana ani, aning sunkhuilaga sāranu. Nashi ameina, nashi akatona, kachikathā mili khuida leiakha, shanaopa chili hānglu. Ani khararchan sākhuilaga ngasunkhuinaoranu. Chithākha ithumwui relationship hi ngazipmei, vāshungmei, ngashikmei. Kha chi maningla hipashi sāhaiakha, ara mahāngluika. Khamuiwui shape kasem thādala chang. Hipashi sāhaiakhava, pak khangai, pak thuihaora. Kaphā sākhavai khararchan sālala, mi thekrālaga, ili zakkashi tui matuiphokluira kajiwui ningchukpa eina zatthuihaoda hi kaphā mashokmana. Chieina hi, ithumna theiphalungki kajipava, mirin rasa phāhaira jiakha i hi family horhailaga kachikathā mithar akhali ngasunlaga okthuihaora ho kaji hi principle hi mamalaipaimana. Hina prerequisite principle akhana. Kakhaneli, khikhala jiakha hiva akhamang maringpaimada, atang hānghaira chang, Ecclesiastes wui chapter 4 wui verses 9, 10 li hānghaira. Akhamang khalei hi maphāmana da, khanina phāmei jihaoda, lummeikhavai, mirin kashungmeikhavai, kupmeida, ot sākhuipaimeikhavai da, partner kaphā kho. Chieina, hipa hiva, Varena ordain sāmikahaiya, kachikathā ot akhana. Ordain sāmikahaiya relationship na. Ot ngarut katonga semlaga, phangā thang, phangā thang semhaira. Phāhaira. Phāhaira da Varena hānglaga, last li yangakha, mikumo hi amang sāhaoda, Varena kahāngpana, mi hi amang kapam hi, kapam hi maphāthura. Chieina, ali ngachonkhavai shanao akha sākhuisa da hānga chi. Chithāhaoda, Varena partnership phākhuilaga okathui, shimkhur semkakā kaji hiva, Varena ordain sākahaiya, awui themsak akha kho. Chivang eina, ara hāngda khaleipa hina khikhala jiakha, akhashida ungshunghaiakha, akhashida preigaharni sāda pamhaiakha, khipānakha nanili mapāngsakpaimana. Chivang eina, hi repeat sāluida Genesis chapter 2 verse 24, chieina Matthew chapter 19 verse 5 li chi repeat sāhaida lei ko. China khikhala jiakha, china khi hāngkhala jiakha, "Therefore, what God hath put together, let not man put asunder," da hāngda lei te. Varena ngasunmi kahai relationship chi okathui khipānakha mangapak ngasāranu. Chivang eina, "Till death put them separate, put them apart," kachina. Chivang eina ithum, ithum shakkazā atamli, shakkazā atamli, khanaowali khi hānglo jiakha, kathi hina mangapak ngasakranglakha eina tangda leishichingra, ringphālala ringphārumra, manalala khananglala khanangrumra kajiwui, chiwui khangashit, khangatui ngashit hi kakhuina. Chivang eina hi ithumna mamalaipai. Kakhane kakathuma principle pa hina khikhala jiakha, shakkazāwui, preigaharniwui bed mamakhao ngasakpaima ko. Hi pa hi, akhama Valentine's Day rā chieina, dating vā chieina, sāphaphāra da hāng chieina, he, khararlaga haimihaoki chikathā miliva. Chang? Chieina hi mamakhao ngasakpaimana. Hiva Varena la khayāshi, mikumona la khayāshi da honor sāki kaji otna. Chivang eina hi singtit phalungra ko. Chithāda sāda ithum mentally, physically, and spiritually ithum prepare sāphalungra. Ara, ithumwui partnership kaphāwui process hi haophok khavai sāsa. Kathāda haophokrakhala jiakha, hi pa hina kathei thāda tamhānglo. Iva shakzā zingkum 6 kahaira. Ngareikhunglila aruila, as, ina chi masāthuda kaji, masālākrang kasāngkha yaronnao penlāk eina sākhuihaoda. Chang? Chieina, hāngkhangai pana khikhala jiakha, number one principle li, begin with prayer. Seihā kasā eina haophoklu. Seihā masāla shaoha eina thāda ngahumlok eina zatlaga, kachikathā apamli, lumshilaoli, party li, restaurant li, highway, byways li, park li, kachikathā apamli vālaga, kathei eina heng sāda nawui wuklung chi mahorsanghaolu. Chivang eina aja regret sāda khalei partner kachungkha samphangda lei ko. As, a khipākhala chi matheisāla, awui background matheisāla, awui testimony matheisāla, awui khangachā, awui character matheisāla, sākaji eina hi rāshok kahaina da vai kaji counseling kharāmi kachungkha leida lei. Chikathā chi nawui mangasā khavai, nala chithāda mamatui khavai seihā kasā eina haophokki. Khiwuivang eina khala jiakha, Bible na kahāng, "Except the Lord build the house, the builder builds in vain, works in vain," kajina. "The builder labors in vain." Psalm number 127 verse 1. Chiva family psalm da hoi. Chili khikhala jiakha chi shim semkakā chi, shim chi kachangkhat structure shim maning ko. Chili hāngda khalei pana family, shimkhur semkakā hi Varena masemmiakha, nana tuntun shangshang sāda ot kachungkha hotnalaga zatsālala maungshokmara, aremana. Na regret sāra. Chivang eina Vareli hāngphatlaga, ya, Vare, ara i hi zingkum India wui constitution athishurda ara shanaola 21 ara chi lākhaira. Chi kathāda rāunikhala matheimana, kha ara zingkum 21 rāura. I hi kali kathāda va, khipāli vātāunikhala chang kaji prepare sāda karsai. Avā avāla zangda kahāngda karsai. Ithumwui shongva, naoshinaobingna, i eina a leishi jida, i da, i da, naoshinaobingna rāngazek kha, khararnaobingna, he, chi naoshinaowui tuila kasā kapamlo, chieina ngacheehaida. Mirin peida, mirin peida machimana. Athum mirin rasa masārang kahaina tangda, chiwui topic li mangasan khaleng, mahāng khaleng leida. Chi masāphalungki. Nganuilaga wui eina ABC tamkasai thāda, ali, hikathā mi hi phāko, hikathā mi hi zakshiko kaji hāngpingmihailaga, mathālāk eina educate sāmiki kajina. Chikathāwui word term hi ithum tribal wui area liva khavātda lei ko. Chieina hipa hi athumli mavaishi ngasakhailo, open sālāk eina ngazekmilu. O, mipa hi kaphā mi, chipa chi zakshi mina. Acham hikathā hi phai, ashanao hi phai, ashanao hi zakshi. Mithun miran hi mathāi, mathāmana kajila, hāngserlaga mathāmeikap kaji chi, kapangkhui ngasaklu kaji hi makhangapatta, makhangapatta tuina. Varena kahāng, Jeremiah 29 wui 11 li, ina nawui vang plan semhaida lei. Chingri kahaiwui plan. Nali kaphā sāngasakki kajiwui plan iwuili leida lei ko. Chihaiakha ana kahāng, ha? Chi awuili, nawui plan, iwui plan mathāmeikap kaji, chingri haiki kaji, kaphā sāki kaji plan lei jiakha Varivara, nawui plan iwui vang kaphā leida khalei chi khikhala kaji kaphā darkar sai. Chivang eina ithum number one haokaphokli seihā sālaga haokaphok darkar sai. Kakhaneli, principle number two. Principle number two li khikhala jiakha, prioritize sālu. Prioritization hi khuishok haosa, ara issue hi. Ara khi sārakhala jiakha, kachikathānava azak khamathāmangli kapanglaga kharom kazat leite. Kachikathānava pheisāmangli, oi, ava Mumbai li lo, shimlo sanghaira jite. Yanglu da kahāng darkar lei kho. Ili hānglu jisi kaja, hina iwui bucket list prioritize kasā hi. Number one, mipā hi Varivarali kathei mi masāphalungra. Aja ithumwui text, 2 Corinthians chapter 6 verse 14 pāna kahāngpa hi hilāktala thei. Ana kahāng, Vareli makatheiya mi chili shoilaga makhailaga yok masālu, mukvā khani, khangachaina sei ot khuiakha mukvā khani sanglaga khui. Kha akhapana kateonao, akhapana kahak jiakha partnership chi, pair chi machāmana. Chieina partnership ngarai kachā kahak kateola, yang khaleila, pangshap khaleila, ngaraichā kaji mathālāk kahai kapangkhui. Chithākhameina, Vareli kathei pair kachā chi kapangkhuiki kaji kho. Vareli matheithuakha mirin hiya aremawui aremana. Vanities of vanities. All is vanity da kahāng hi chamchamlāk eina, khikha mamachukvala Solomon awungana khamatui maningma kho, kha Varivarana ali experience kachungkha leingasaklaga, ringkaphāla, ringkashila, kakhanangla, kaphaningung kashungla, okathuiwui khayākakā, tekkhamateila kachungkha vāpeida machap yangngasak hailaga, lastly ana awui mirin akhuplam thuirar kaji eina ngashanunglaga, mirinwui kashok kazang katonga hi Varivara mazangakha aremawui aremala mo kaji hi hāngda lei kho. Chivang eina number one, ithumna prioritize kasā atam tharan chili, Vareli katheiya shanao, Vareli katheiya mayarnao kapangkhuiki kaji kho. Vareli matheithura jiakha, khi sārakhala jiakha, na azak mathāda ana leishilaga kakhui ngasāsālapai. Thangkha mathangkhava, nawui azakva nganir kop thuihaora. Anatang hi, anatang sāng chieina a yangngailāka da hāngkasā chi thangkhava ma anatang makhaihaora de. Ahui nganir kot eina vāhaora de. Awui amik chi thāda rāka chieina mathāya, laughing eyes leiya. Awui hi, amai sornaoli dimple kāya, chieina ya chiktakna kho da chili khrom zatlaga khuihaida leiakha, nawui dimple hi zingkum 5 shikhalapai. Dimple kasuida kaji eina akharangli apheina kathak phokra kho kaji chi haophokki. Chieina Varivarali kathei, number one. Number two, acham aram, iwui maramli yanglu. Ai, iwui prioritization wui order ngateisāra, nawui ngateisāra, maningla. Kha number one pa chi pamcheipai. Number one pa chi kacheira jikhaleoda iya no jiki. Number two, iva acham aram khamathā phai. Missionary akha ili ot sāngarumsai kashina khavai vang. Chipa china ngalā khamathā akhali khuihaowa. Kha makhuirangakha tarākha shida ali happai. Ashi shimkhurna. Chieina kathāhaokhala jiakha ngalāvapa chi acham teokha maphāna kajiro. Chieina last khuinanai atamli ashāvana ali kahāng. Na ali khuilaga thaihaira jiakha awui maisorli kā malek maleklaga pamlu jo da hāngi. Chieina ngaraichai, acham maphāthuakha Bible na kahāng, Bible na kahāngpana, tui matui kakapet preinaoli ngasopamki kaji mahutpaliva khamongli shiren shanlaga kapamna phāmei. Khamongli atam akhali iwui pāng hi khamongna shiren shanhaida chi makhaipet aphek kahak eina leite. Iwui khangashai amalung zangshidung khunlāk kaji. Kha Bible na kahāng, matui kakharoppa Prinaoli ngasopamki kaji mapāli chāda chichaplaga pamthara jimo. Kapai wan maningde. Chang? Chili langmeida akha hāngphai. Chikathā makaphā kasā, prinaoli ngasopamki kaji mapāli, shim, roof, khangayan, shim chili kazing kharā lungli kapina ringphāmei da hāngda lei ho. Chithākha ithum hi character hi darkar sālākda lei. Acham kaphā makaphā ya, atam zanglaga yangra. Arek kasā mi kachungkha lei arui hāngda. Chang? Hapta akha kachāng akha, zingkum akha eina tangda vai. Chieina ina ili hānglu ko, zingkum kathum. Ishi pāva ini ya, zingkum kathum lang, teokha langda leishira kajina da. Ang? Chieina arek kasā khala mazangmana. Arek kasā katong hithāda khuishokserhailaga, ngahāhāng eina chang, mathālāk eina theilaga khuilāk. Chithāda khuiakha na regret masālākmara ko. Acham kaphā hi darkar sālāka mirinli. Acham maphāthuakha hoksā thang kachida shailaga phazālala. Tangkhulnaoli sāhaida hoksā kachi mei. Korea li preaching sāsā chi, hoksā chiakha ipa hi kapānao haida jaora. Chang, chieina hoksā thang kachida shailaga phazāsālala nawui wuklungliva chingri kahai masamphangmara ko. Acham kaphā mi hi, shanao lapai, mayarnao lapai, kapai kafulu, kapeo kafulu, atamna, chang, alunglai phāzanglaga, test la sālaga phāki kajina. Nawui test hi ana pass sāhaiakha ungshung. Nawui test hi ana fail sāhaiakha kathāona. Chang, mikna yangkazā katongli ungshungra machipaila. Chithāhaokida, Varena hanir makasāra da khangatei phākhamei kapanghailala chili, o, kapang kathei milāka da iva sora. Imang machila mi katongna sora ko. Number 3 li, ili hānglu jisi kaja, mi kachungkhana azak khamathā makhuikhangai khipā lei. Kachikathānava hi serial number 5 kathāli vāzang. Kachikathā eina, ai kathāda hiya thāda sangmaron kahaina. Number khani chi mangacheipaithura iwui. Nawui ya kathā khala wo. Kha, azak khamathā, khipāna na tang hili kālaga ungshunghaira, maningla, mikumo sāda kahāngmeida. Ha? Morchai chi hirrena, laga zaka kathā ungshung zangra, maningla. Amik chi makhaipeda hili kathā kathā ungshung zangra. Iya chi makhuingaimana. Nala makhuingai leimara chang, makhuingaimana. Chithāhaoda, azak khamathāla darkar sāya. Kha azak khamathāwui rāshi chiva, character chili kharā ko. Chiwuivang eina khani hi ina ngasunda haikahaina. Acham phāhaiakhava, yanglala masānkachangmana. Chang? Chieina, acham phāhaiakha, azakla mathāwui. The true beauty comes from the heart, not from the face da kahāng leite. Chiwuivang eina kachangkhatwui khamathā kachi hi, ya, darkar sālāka. Bible na kahāng, "Charm is deceitful and the beauty is vain," da kahāng lei ko. Hi Proverbs 31 chili pākha ithum kupmeida pākhavai thāda chapter mang hāngmira. Kachikathā ngachang kashibingva verse chimang phākhuilaga kazatla lei. Chieina kupmeida pā. Chithākha theira. Chili hāngda khaleipana, oi, mikwui khangayam hiya, yanglaga, aya, ali ngasoda chila sāngai, ali ngasoda chila sāngai, chithāda sāngai da machukda khalei chiwui khangayampa chi kapiklāka. It's very deceitful. And the beauty is vain. Khiwuivang eina khala jiakha, azak khamathā yo thangkha putaora te, chitaora te. Mikumowui mirin, karen kha okthui kachangra. Kha 45 wui eina thuilaga, 45 wui eina thuilaga, 44 eina da te eina kālaga 45 kā chieina, hithāda pao da mirinwui atazan hithāda. Chithāhaoda masāngleimara. Nava 30s li shakzā sākha, 40s liva hithā phokhaiakha, zingkum tharā shikha mathāvāmara. Chiwui thiliva suitāhaora ko. Kha acham kaphā chi, acham kaphā china nawui khamathā chi shokda leiakhava, mirin peida mathirangkai eina da nava mathāshonra. Khuingaishonra, leishingaishonra ko, chiwuivang eina chi khalei darkar sai. Chieina education, wortam makathem khipāna khuingai kachangra, aworla kathemla yanglu. Khipākha maphazāla mapampaimana. Awukla thoki kaja, ot sākatheila phālu, maningla. O, hi, kachikathāva, hithā, hi nathum vang sangkhami mai iya hibing ya mayangthura. Chang? Chieina kachikathāva, Tangkhulnao khuilākra. Kachikathāva iramnao khuilākra. Iramnao maningva makhuirā phalungmara da, avāvana kakham mila khutsang lākta kari da, ara chi matheithura. Ning hi kateokha mashāmeihaoda chang. Na, chieina, kachikathāva iya American nao maningakha maungshungmara, Thai nao maningakha maungshungmara, European wui eina mayarnao akha phākhuilākra da try sākazatla zangkapai. Chang, sālāklu, sālāklu, kha Vareli kathei, acham kaphā hi phākhuilāklu. Kachikathānava size. Mi haokakhai kha iwui vang chimei kaji kachungkha leida. International size hi kayākha marao? 5.7. I chiyākha makāpai. Yang. Ina Shiruili, iya Shirui ngalā khuihaoda Shiruiwui khararchan akha hānghaoga jiva. Mi kateonao akha, akharo Chuishun jidala. Chieina kathāhaokhala da ngahān chieina, ina ali ungshungra da ishāvali unghāng khaleoda, ishāvana, ai, ava mi haklāka thāda ungshunghaolu jihaoda ungshungkahaina. Mi kahak hila kachungkha thāda ot sālāka, kachikathāwui vangva. Kha, man's size are not measured by structure but by brain da kahāngla lei kho. Mi teolala Hitler va kayākha to, 5 feet, 5 makakā kho ava, okathui manokshapta. I mi teohaida iwui vang size sāda kahāngpa maningla chang, thākhamashung hāngmadala. Chithāhaoda, kachikathānava size, hai hiyākha phalungra, hiyāda phalungra da, kachungkha kasemla lei. Tharāla semlu, makala semlu, mayāya, kha thālala, Vareli khangachee, acham kaphā, nali care sāki kaji, kachangkhat, nawui eina, ana khuilaga nawui eina tongkakhui samphangra da awui vang, tongkhavai business kasā maningla, kachangkhat wuklungli leishat chi zangda khalei, khamashung khangaronga leishat, Varewui eina kharā leikashi zangda khalei mipā chi kapangkhuilākki kaji kho. China, chibing china prioritization. Ara, hili principle katei akha, khikhala jiakha, do not look for perfect partner. Ai, iwui pāva perfect sālākra, achangla makhamatā, achangla makhamatā ita. Na kachikathā mina okathuili perfect phāda leiakha, na masamphangmara, chi okathuili maphālu. Nawui chi okathuili masamphangmara mara kho. Chivang eina ina hāngda khalei pāva, nawui prioritization hi khuilaga percentage chaklaga, tharāwui chili tharuk hi, first tharuk hi zangda leiakha, nava first class na. Nana yangda khalei mipā chi first class kho. Kachi okathuili perfect khipākha maleimana. Kateoteo, kateoteo kathā khetpai sero. Chivang eina Jishu Khristana ithumli church eina, Jishu Khristawui nganai ngashit chieina family li example sāda explain kasā atamli khi hāngkhala jiakha, Ephesians chapter 5 wui verses 25, 26 li kapā tharan, khikhala jiakha, gahara, napreivali leishilu. Kachiwui vang khala jiakha, Jishu Khristana leikashiwui vang eina church wui vang thimi. Kaja awui thikhami chiwui manga eina ali sāmathākhui khavai, ali pangshap samphang ngasakkhui khavai vang kho kachina. Kaja okathuili kathar khipākha malei, okathuili perfect khipākha maleimana. Kha nana ali leishihaida, ya, awui lairik mathemnala leida khalei chi, iwuila ina sākathei chila tamkhui ngarumlaga ini ot sārumsa chi. Jishu Khristana church hi perfect maleithuda, perfect masāthuda, ana rāthimilaga ali khāngkakhui, perfect semkakhui chi. Chiwui principle chi. A makhao sāhao, a ngazan sāhao, a vāt sāhaoda Jishu Khristana awui manglā chikatlaga rākhāngkhuilaga khanini hi perfect semkakhui chi. Chiwui principle chi ithumli apply sāra kho. Ithumwui partner kaphā tharan chili. Chieina katonga hi peida mashatsārang kho eina, kuplāk eina samphangra jiakha, nawui hi khasak haora, masamphangra. Kha first class phāda lei jiakha, 60% wui eina atung hiya samphangpaira kaji hi kathei darkar sai. Chieina, ara, chiwui principle khanaowali khi sārakhala jiakha, avoid the following persons. Hibing hi, hibing hili ningasharlu. Khikhala jiakha number one, Varivarali makatheibing hili ningasharki kaji. Chibing chili khayangla mayangchaluilu. Sāpaiakha. Chang. Chieina, achiwui ithumwui text hina matuida khalei chi chilāka. Mai, chiwui maramli rinsit eina passage chi shakazāwui yaron ngalā, partnership kaphāwui maramli khamatui maningmana, kha partnership kasā hi. Mirinwui partner kasā hili katun kakā, mang matada machangrokla masanghailu, Varivarali kathei eina makathei, kahorli kapam manao eina tangkhamangli kapam manao, Varivarashi eina chipeeshi hi mangarumpaimakho kachi hāngkhamachin thāda, Varivarali makatheiya miliva mirin rasi kasāya chotlākra. Chieina sāpaiakha Vareli katheiya mili phākhuilāklu. Ara, khamathāmangli kharom kazatta mi chili avoid kasā darkar sai. Kharā katonga khuikapai maningla, kha makhuipai thāda ili mi shākhana rāhuisākha, kachikathāli reject sāra, kachikathāli khuira kachi, ithum plan, pre-plan leiki kaji taomo. Chieina chibing chi khuishokra kaji makho. Kha kapang chieina nana kapangmara. Chivang eina, azak khamathāmangli, okathuiwui khayā kakā tekhamatei-mangli kharom kazatta mi chiva, chibing chiva lasting masāmara. Na chili test yangkhariklu. Test sālu. Awui kachangkhat machu chi nana theihaora. Chivang eina hi mathālāk eina test sālaga kathei darkar sāya. Ara, naolāk eina, nana decision makhuiranglaga, khanaowa important kasā point hina khikhala jiakha, yes or no kachi decision hi makhuiranglaga atam khuilu. Atam kakhui darkar sai. Khali mi eina tangda atam khuikho. Yang kazakzalaga mipā chiwui attention hi divert kasā eina phat sāda khali hi khangachākho. Chithākhamei eina nali kharā mipā chila, nana awui khangazan khavāt theihaipaishina jihaida, ngachee tharinglaga khangathumla zangsāpai, arek kasā mila zangsāpai, shimli pamkha, chāngshi kona eina avava ngarā, chonva ngarāli, hila, hila da kaso pamkha nawui ngalemli rākha, tarala phungmila, hila khuingaila, thingla vāphungsila, awānla sāmathāsila, shongfala phuke, kayāngla phuke da sākharek mila zangsāpaikho. Thālāk eina rāyanglu. Yang, chivang eina atam kakhui darkar sai. Spend enough time to say yes or no. Chieina, ithum hi mathālāk eina yanglaga decision kakhui darkar sai. Tangkhul Baptist Church Mumbai li rākālaga aja Youth Day khamayon hili seihā kasā eina rākākahai, rāngarumkahai katongali matailāk eina yaron ngalābingli kaphā, Vareli khangachee, acham kaphā, kakashung, zakla khamathā, nawui ningyāng ungkhangasaka partner samphang kakhui ngasāranu, Varena somiranu. Amen.